Fahtazza mongko dadi guncang. Ihtizaz iku guncang sing krana seneng, ora guncang krana penyakitan mboten. Dadi wong Arab nak muni seneng banget iku ihtazza napa? Fahtazza mongko guncang krana seneng. Apa al arsyu aras? Toroban kelan guncangan sing tenanan, wastibsaron lan guncang sing seneng. Jadi ketika Rasulullah mau diwujudkan secara fisik, niku fahtazzal arsyu torobau wastibsyara wasdada lan tambah wal kursi oleh tambah hebatan apane wibawane wa waqaron lan ketenangan wamtala lan dadi kebak apa samawati pira-pira langit anwaron khali rupa pira-pira nur wadajjat lan gemuruh sapa al malaikatu malaikat oleh gemuruh tahlilan khali maca tahlil ay muhallilina wa tamjidan lan maca tamjid wastighfaran lan maca istighfar aja maca ping 4 Alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar walam tazal ummuhu tara anwa min fakhrihi wa fadlihi walam tazal lan ora gingsir-gingsir sapa ummuhu sapa ibune nabi utara ningali sapa ummuhu anwa'an ing pira-pira werna min fakhrihi saking kebanggaane Nabi wa fadlihi lan keutamaane Nabi. Mulai di kandungan sampai lahir ibunya itu tidak henti-hentinya selalu melihat keajaiban. Yang semua itu bukti kehormatannya Kanjeng Nabi ila nihayati tamami hamli tumeka maring sempurnane kandungane Kanjeng Nabi. Fala mastadda moko semangsane banget biha kelawan ummihi apa atolku apa nglarani kelahiran ya nglarani ku ben dadi kaya umume wong tentu tidak ngalami ekstrim kaya umumnya ibu-ibu tapi ben kaya umume wong itu redaksekno apa falam mastadda bihat tolku bi idni rabbil khalqi kelawan idine pangerane makhluk sak donya wa doat mongko ngletakno teng lahirna sapa ummuhu sallallahu alaihi wasallam nglahirno al habib ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirno sajidan hale wong sing sujud syakiron tur hale wong sing syukur hamidan tur hale wong sing muji pangeran. Dadi Nabi lahir dalam keadaan sujud dan membaca atau menunjukkan syukur. Karena kaya sedene Nabi ku al-badru iku rembulan utawa purnama fitamami ing dalam sempurnane al-badru. Dan mungkin makhluk ya memang kayak sini mungkin di barokah adalah pas malam Senin apa? Pas malam Senin pas ngliwati makhluk apa? Ya padahal niki alami. Kalau mana nih masyhur ya Nabi salam alaika munfaham ya Rasulullah salam alaika ya Habib salam alaika sholawatu wa alaika ini dohiri mana nih asyraka dadi cumlorot apa al-badur rembulan alena ing atase kita rembulan purnama telah muncul ke kita faktafat mongko dadi samar minhu sebab badrin apa al-buduru pira-pira lintang jadi dengan munculnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai bulan purnama tentu bintang-bintang kecil menjadi tidak kelihatan. Hanya dulu ketika Musa begitu dominan di dunia, Isa begitu dominan di dunia. Tapi setelah lahir Nabi Muhammad SAW tentu beda karena yang sang bintang sudah hadir faktafat minhul budur. Mislah husni kaspanane kaapiane panjenengan gandeng panjenengan maroena ora tau ningali kita. Qatu ya wajah sururi he wajah keceriaan. Ya, jadi sifatnya Nabi wajahnya nyenengno terus didelok ora merengut. Lan cukuman merengut. Wis nikmati wae, melarat cek goblok wis nikmati. Kabeh kersane pengen. Antau te jenengan ya Rasulullah iku samsun ibarat srengenge, antau te panjenengan iku badrun ibarat rembulan. Antau te panjenengan nurun iku nur sing faqo nurin sak dhuwure nur. Anda itu cahaya di atas semua cahaya. Antau te jenengan iku iksirun iku emas sing murni, emas sing ghalin lan emas sing larang. Antau te panjenengan misbahus suturi iku sing dadi cahayane pira-pira do pira-pira ati. Ya habibi kekasih ingsun ya Muhammad ya arusal khafiqan he wong sing ibarat mantene alam raya. Dadi kamane manten itu maknane orang yang jadi objek fokus pandangan apa? Ciri khasnya arus apa? Orang yang jadi objek fokus pandangan. Dan Nabi itu ibarat pengantennya alam raya ini. Di alam raya zahir cek batin karena menjadi sudut objek pemandangan. Jenenge apa ya arusal khafiqan. Ya muayyadu hidat sing nabi sing dikuatno. Ya nak maca tetep rofa mergo munadam alam mufrad dhammah ya Allahu ya Muhammadu. Dadi nak maca tetep ya muayyadu ya mumajjadu. Nak pas mboten napa nadzuman ya pas mboten napa nadzuman. Ya muayyadu wong sing dikuatno pangeran ya mumajjadu hidat wong sing diagungno pangeran ya imam al-qiblaten wong sing imami dua kiblat. Karena Nabi pernah madhep Baitul Maqdis, ya nanti madhep Ka'bah dan berakhir dengan madhep Ka'bah. Menane ya imamal
kiblaten. Mane teng Mekah ana masjid apa? Kiblaten. Karena masjid yang menjadi awal pindah kiblat. Manute sapane wong ro'a ningali sapa man wajah kae wajah panjenengan yasat mongko mesti bejo sapa man. Ya karimal waliden he wong sing mulya wong tuane loro. Ini semua ahli sunnah sepakat nak abai nabi cek abai utawa ibuke kabeh karimal waliden. Artinya dua-duanya mukmin apa dua-duanya mukmin. Wow kados wingi-wingi ngaji apa wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallama wasitatuhul muntaqa. Mosok nabi ku nur yang suci kemudian harus pernah berdomisili di wong kafir, padahal wong kafir itu najis. Mane kita harus berkeyakinan abai nabi ila Adam iku pokoke kabeh tiang-tiang suci. Hauduka sofil mubarrad. Hauduka utawi kolam panjenengan as-sofi sing bersih al-mubarradu sing dingin. Wirduna yaiku dadi tumekane kita yauman nusyuri ing dalem dinane kiamat. Jadi Al-Haudul Kausar telaga Nabi itu bersih dan insyaallah kita semua akan sampai ke sana yauman nusyur. Maro ayana ora tau ningali kita al-Isa ing unta sing putih, iku unta sing putih, iku hanat, iku mengeluh wal is bisura kelawan berat sing supaya dihilangkan ya illa ilaika kecuali maring panjenengan. Saya tidak pernah melihat unta yang kecapean dan kemudian bisa ngomong, bisa ngeluh, bisa curhat kecuali pada panjenengan. Masyhur itu ada orang Bedui sing afqala isahu. Sing wong Bedui iki kalau mempekerjakan untanya itu di atas rata-rata, kurang dikeimangan tapi dipaksa kerja. Sehingga cerita unta ini langsung sungkem ning ngarepe Kanjeng Nabi curhat. Bos saya itu memperlakukan saya tidak wajar, mempekerjakan saya tidak wajar. Terus Bedui tadi diceluk ya Rasul, diceluk Kanjeng Nabi ya Arabi, kamu ndak insaf, unta kamu gini ini terus akhirnya asyhadu annaka rasulullah, engkau itu Rasulullah. Mergo paham omongane unta. Jenapa mara'aina al-aisa hannat bisura illa ilaika. Saya tidak pernah melihat unta mengeluh kecuali pada jenengan. Jadi surah itu hamlil asqal, mengeluh karena sering dipekerjakan secara ekstrim. Wal ghamamatu te mendung ukut adzallah, teman-teman niup-niupi apa ghamamah kados wingi sing berjanji. Lawal mala utawi para malaikat sing ning langit kabeh iku sallallahu padha maca selawat sapa mala alika ing atase sira. Ana sing maca sallu ya sallu mbok ya maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Dadi nek sallu ya berarti sallu fi'il amar, paham ya sholli sholliya sallu maca selawat sira kabeh alika ing atase sira. Nek sallallahu berarti wal mala utawi malaikat iku sallallahu wis padha. Mergo nek sallallahu berarti fi'il mandi. Wa talan teko kang sira pala udu apa kayu yakti khale nangis sapa ud wa tadzallal lan bersimpuh sapa ud benadika ana ing kersane panjenengan. Sing kados cerita wingi niku. Jadi ada jiz'un nakhlah, ada pohon kurma yang dulu dipakai khutbah Nabi, kemudian tidak dipakai. Itu nangis-nangis supaya digunakan lagi. Ini jenenge wa ataqal udu yabki wa tadzallal benadika. Wastajarat lan jaluk selamat ya habibi kekasih ingsun indaka ana panjenengan apa adobyu apa kewan dob an-nufuru kang mlayu. Jadi ceritane iku ana ndop tergiling lho, cara kowe tergiling mbok landak ra ros pokoke walhasil ku ana ndop utawa kewan lah utawa kidang pokoke kewan lah. Ya ndop yo mbok kidang pokoke kewan lah. Nah cara bangun Arab napa? Pokoke tak bayar Arab. Niku dibedak wong Arabi kecekel. Pas kecekel niku matur yo kecekel tenan pancen. Lah orang itu kan enggak boleh ganggu rezekinya orang lain. Berarti ndop iki wis jatahe milik Arabi tadi. Pas kecekel digo Arabi mau terus matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil yang harus menyusui, maka saya minta saya dilepas dulu dan saya janji setelah menyusui anak saya, anakku mandiri, saya akan kembali ke tempat ini. Terus si Arabi domongin Nabi, "Culno sik, engko nak bar nyusui anake balekne cekelna." Lah itu persis kejadiannya gitu. Si Dop tadi pulang nyusui anake terus anake mandiri balekne. Jadi cekel Arabi ya terus disembelih wis ribet wong Arabi. Tapi walhasil itu enggak, kalau enggak Nabi tidak bisa, apa? Kalau enggak Nabi tidak bisa. Paham? Landai gak bocor lah tuh sidane. Iya berarti karo iso wae lagi apa? Nyusui. Indama satul mahamil nalikane padha nenani sapa ngake al mahamil ing boro barang sing abot. Watana dolan padha budalan sapa ngake lirohil krana budalan. Situ teko ingsun ing wong akeh wadamu khale utawi napa air mata iku sailun mili. Kultu matur ingsun kip mandeka panjenengan limaring ingsun ya dadi luhih dadi. Hal tu hamil mbok yo beto panjenengan limaring ingsun rosaila ing grobro tugas ayu hasyaukul jazilu he wong sing pantes dirindukan syaukun rindu al jazilu sing agung.
Jadi walhasil hubungannya sahabat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu luar biasa. Kalau Nabi jalan-jalan itu ya Rasulullah, apa ada tugas untuk kami, apa ada dalil untuk kami. Walhasil mereka semua merindukan anjuran-anjurannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nahwa hati kal manazil ing sepadane mengkono-mengkono tempat bil asyi ing dalem wektu sore wal bukuri lan wektu esuk. Kulo mantis kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya ku hamu iku padha kepengin sapa kuluman fil kauni. Semua orang tuh ingin menuju kamu ya Rasulullah. Fika ing dalam panjenengan ya bahil jabin he wong sing padang pilingane. Walahum lan iku tetep kedhe man fika ing dalam panjenengan gharamu cinta. Gharamu cinta sing ekstrim. Mulane ning lagu-lagune Habib Syekh apa? Ya ghorami, mana cinta sing ekstrim wong Arab nak derene apa ghoram apa? Ghoram. Wastiakun dan beronto wa khairanun dan hanin iku ngeluh mesti ngeluh sing krana hanin itu rintian yang kena cinta wong Arab darane hanin. Fi ma'anika ing dalam pira-pira maknane panjenengan ala namun te pira-pira manusa kota badat dadi sapa anam khairina bingung kabeh. Untuk mensifati jenengan secara sempurna semua orang itu bingung. Antau te panjenengan nirusi maring para rasul khitamun pungkasan. Antau te panjenengan mola maring Allah taala wis sakurun akeh syukur. Abduka utai pendereke panjenengan al-miskinu kang miskin yarju ada para sapa abduka fadlaka ing anugerah panjenengan sing aljama kang akeh banget al-ghafiru utawi fadluka wa al-ghafiru akeh ghafir manane akeh nyepurane fika ing dalam panjenengan kon ahsan tu teman-teman bagus ingsun doni ing don ingsun ya basyiru ya nadhiru fa aghisni mongko kula aturi nulungi panjenengan ingsun wa ajir lan kula aturi nyelametno panjenengan ingsun ya mujiru he wong sing iso nyelametno minas sairi sanging neraka sair. Dan ini saya mulai masalah sampai kubu sebelah karena minta seperti ini dianggap minta kepada Kanjeng Nabi. Padahal hakikate kita mau wasilah mbek Kanjeng Nabi. Ya qiyasi he wong sing iso nulungi ingsun ya maladhi he wong sing dadi sandaran ingsun. Fi mulimatil umuri dalam urusan-urusan sing berat. Sakda bejo sapa abdun kawula, asline Saida. Kotamala kang teman-teman kebak sapa abdun, kebak bi mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong nak wis kebak seneng Nabi mesti wanjalalan dadi ilang aku sanggeng man apa aljazi susah. Fika ing dalam panjenengan ya badrun he wong sing dadi rembulan tajala pertelo apa badrun. Mestine ya badru tapi nurut syair diwaca apa badrun. Falaka mongko iku tetep panjenengan alwasul hasinu te sifat sing apik. Laisa ora ana sapa aska wong sing luwih bersih mingga dibanding panjenengan aslan babar pisan. Ndak akan ada orang yang lebih ganteng ketimbang engkau ya Rasulullah ya Jaddal Husain he mbae Husain. Fa'ali kamu kaya ngatasi panjenengan Allahu ta'ala wa sallam maca selawat sapa Allah daiman ing dalem salah selawat tuwal dhuwuri tur sepanjang masa. Ya waliyal hasanati lidat sing nguasai kebaikan ya rafi'at darajat iki mulai teng Allah langsung. Sause fa'ali ka wa sallam iki mun tentang Allah. Kafir kala aturi ngafaroi panjenengan ani adzunuba. Semoga dosa saya Allah kau hilangkan. Waghfir annis sayiati dan semua kesalahan saya jenengan sepuh. Antau te panjenengan ya Allah ghafarul khotoya zat sing akeh nyepurane kesalahan. Wa dzunubi lan nyepura-pura dosa al mubiqati kang rusak. Antau te panjenengan sattarul masawi wong antau te panjenengan ya Allah iku sattarul masawi zat sing nutupi keelekan. Wa muqilul atharati lan sing batalo pira-pira kepleset. Mesti nulungi wong sing kepleset. Alimus siri utai panjenengan dat sing ngerti barang rahasia wa akhwalan banget rahasia. Akhwa iku khafiyanu samar na akhwa banget samari. Mustajibu da'wati tur sang nyembadani pira-pira dosa. Rabbi do pengiran ingsun farhamna moko kula aturi melasi panjenengan ing kita jami'an halis kabehane bijami sholihati lan sakabehane ngamal saleh. Wa sholatu wa utai sholawati Allah utaksya iku iso ngliputi apa sholatu wa ada tahrirus suturi padha karo itungan tulisan-tulisan sing tertulis. Ahmad darupane Kanjeng Nabi Ahmad Al-Hadi Muhammad sahibal wajib muniri kang duweni wajah sing jelas sing padhang. Wa walidalan tinahirna sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maktunan haridin sunati biadil inayah kelawan tangan kekuasaane Allah. Makhulan tur den kei celak bikukhlil hidayah kelan celak hidayah. Fa asyraka mongko dadi padhang bibahaihi sebab nure Kanjeng Nabi. Apa al-fadhu apa alam raya. Wa ta'ala alan dadi cumlorot apa al-kaunu donya. Min nurihi sanging nure Kanjeng Nabi wa adolan dadi padhang apa al-kaunu. Wa takhalalan manjing fi aqdi bai'ati dalam akad biat ning Kanjeng Nabi. Sapa man wong bagia kang ijek kari sapa man menal khala iki sing pira-pira makhluk ini alhamdulillah banget. Kama takhala kaya oleh manjing via ing dalam biat sapa man wong madha kang musliwat sapa man. Nah ini sifat sing nek wong alim ora iso. Jadi dawuh Syekh Abdurrahman Al-Adibai kepada Rasulullah itu biat untuk iman kepada Nabi seorang lagi ya.
Komitmen iman kepada Nabi itu diwajibkan oleh Allah. Saya ulang lagi, diwajibkan oleh Allah pada orang yang menangi Nabi, juga pada orang sebelum Nabi, juga pada orang yang setelah Nabi. Jadi gampangannya Nabi Isa kan qabla Rasulillah Muhammad. Cara zahir kan Nabi Isa qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Musa cara zahir qabla Rasulillah Muhammad. Nabi Ibrahim ya cara zahir qabla Rasulillah. Tapi kabeh mbek Allah diputus, dipeksa, dikongkon melok biat ning Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mergo Nabi hakikate sayyidul awwalin wal akhirin. Nah, kita pun ya beruntung meskipun kita enggak menangi Nabi tapi yo melok genderane Kanjeng Nabi. Iku jenenge apa? Wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khala'iq kaya kowe-kowe ini kama dakhala fiha man mantu. Makanya Nabi itu sayyidul awwalin wal akhirin karena Nabi sebelum Nabi pun ikut bi'ate Nabi. Masyhur ngendikane Nabi. Laukana Musa hayyan nama wasi'ahu illa ayatabi'an. Umpama Musa jek urip ya tetep dadi anak buah. Jadi dekne iso dadi nabi, iku mergo ora bareng mbek aku. Bareng aku dadi anak buah. Dadi kamane pokoke kudu melok napa? Mulane disebut ana sayyidul awwalin wal akhirin wala fakhra. Tentu Nabi ngendikan seperti itu tidak niat sombong, tapi itu faktual, satu kenyataan sing dikersakno Allah Subhanahu wa taala. Jenenge bahasa Arab napa wa dakhala fi aqdi bi'atihi man baqiya minal khalaiqi kama dakhala fiha man madha. Awalu fadilatul mukjizat utawi kawitane mukjizat iku fi humudi nari Faris. Lawan matine geni sining Persia kados cerita wingi teng Berjanji. Ada api abadi di Persia yang disembah orang Majusi. Itu beratus-ratus tahun tidak pernah mati. Ketika Nabi lahir langsung mati pletes. Wasukuti syurufat lan cebloke biro-biro berhala. Warumiat lantin balang upasaya tinu biro-biro setan nasama isangin langit bisyubil mukhriqat kelawan lintang-lintang sing ngobongno. Jadi dulu para dukun itu dapat informasi dari langit. Barokah jin-jin sing iso menyadap langit. Sausé Nabi lahir, setan-setan sing mara langit diantem lintang. Waraja alan bali sapa kulo jabarin saben-saben wong sing sombong minal jinni sanging jin wa huwa utawi kulo jabarin minal jinni bi sholati saltanihi kudalilun dadi ina khadiun tur tegese ina dillah yo ina khadi manani ina jin-jin sing biasane mlete iso dolanan ning langit saiki ra iso iku dalilun khadi lama ta'ala qamin sanarusan semangsane dadi apa dadi kesandung utawa dadi napa ni jadi kalah min sanahun nurusate karena kalah terkalahkan oleh nure Kanjeng Nabi As-Sati sing mencoro. Wa asyraqa lan dadi padang min bahaihi sanging sinare Nabi apa adhiya ulame apa adhiya apa sinar alame kang jumloro. Kila den dawuhna apa ngene. Kila den dawuhna apa ngene. Manute sapa iku yakfulu kang bakal ngrumat sapa man hadhihi durrata ing ikilah mutiara al yatimata kang yatim. Allah tikang latu jadu kang ora den temukan lahal yatimah apa qimatun nilai. Terus ketika Nabi lahir tentu kita tahu dalam keadaan apa? Yatim. Lalu antar malaikat bertanya, lalu siapa yang bisa merawat ini yatim yang enggak ternilai apa? Yang tidak ternilai. Allati la tujadul hakim. Maksudnya nilainya sangat tinggi. Qalat ngucap apa atuwiru pira-pira manuk. Nahnu te kita iku nakfulu bakal ngrumat kita ing Kanjeng Nabi wa nakhtanimu lan merkoleh kita himmatahu ing cita-cita besare Nabi himmah itu cita-cita luhur alazimata kang agung. Qalat ngucap apa al-wuhusyu bira-bira kewan sing galak. Nahnu aula bidzalik. Nahnu te kita iku aula luwih berhak bidzalikal kafalah. Napa bidzalikal kafalah ngrumat Nabi likai nanala supaya merkoleh kita syarafahu ing kehormatane Nabi. Wa ta'zimahu lan ta'zim ning Nabi. Terus masalah ngeten iki sampeyan pokoke iman innallaha ala kulli syai'in qadir. Terus kalau lebah saja bisa nyari bunga kemudian diatur sedemikian rupa menjadi madu dan mereka pulang ke rumahnya. Kalau menyusui ya menyusui anaknya padahal mereka tidak punya akal. Maka tidak muhal kalau Allah mengilhami burung maupun hewan-hewan yang ganas untuk merumat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kabeh itu mungkin karena logikanya tadi lebah liar, tidak punya akal, tapi nyatanya ikhtiar untuk keluarganya sendiri, pulangnya ya di rumahnya tepat, aktivitasnya ya normal, semua bisa menjaga keluarganya. Apa susahnya bagi Allah kalau mengilhami hewan-hewan itu punya komitmen ingin merumat atau merawat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi seperti ini enggak usah dianggap mukhal, dianggap
tamami qudratihi ta'ala napa tamami qudratihi ta'ala. Jadi ketika Nabi lahir itu semua kompetisi napa semua kompetisi mulai burung mulai hewan-hewan semuanya kompetisi ingin ngrumat Nabi. Kila dindawono lalu mereka ketika kompetisi kila dindawono apa ngene ya ma'syarul umami he sekabiane umat uskunu napa uskutu napa uskutu wae apa ana sing nganggo tak ana sing nganggo tak sajane nganggo tak tapi uskutu menengo sira kabeh sing non gentos tak luwih gampang tak nggih sing non gentos apa tak uskutu menengo sira kabeh fa inna wa monggo sak temne wa taala qad hakama. Teman-teman sebagai keputusan sapa Allah Ta'ala visa biki hikmatihi ing dalam hikmah Allah Ta'ala sing dhisik al-qadimah ya kang dhisik kang zaman azali bi anna nabiyahu lan satene nabi ini Allah rupane Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam iku yakunu bakal ana sapa kanjeng nabi radhi anu den susoni di Halimah ta kedue sayyidah napa Halimah sifate Halimah al-halimati kang welas asih napa al-halimati kang welas asih. Datus Halimah pertama itu alamiah, Halimah pertama apa? Alamiah, nama seseorang, Halimah kedua sifat. Suma arodo mongko nuli berpaling anhu sange Nabi apa marodiul insi, pira-pira perempuan-perempuan sing nyusoni. 5 krana perkara sabaka wis dhisik apa mafitayil ghaibi ing dalem rahasiane alam ghaib. Minas sa'adati yaiku dadi kebejanan di Halimah ta kete Halimah binti Abi Dzu'aib kang dadi putrine Abi Dzu'aib. Artinya orang-orang Arab yang punya tradisi menyusui, delalah banyak yang enggak minat zaman itu untuk ikut menyusui putrane Sayyidah Aminah karena Allah sudah mendesain sedemikian rupa supaya yang minat hanya Halimah, supaya yang minat hanya Halimah. Wis pangeran kersane ngono. Falamma waqa mongko semangsane tumiba apa nadzuruha apa peningalane Halimah alaihi ngatasi Nabi. Badarat mongko kesusu, tergegas sapa Aminah musriatan hale kesusu ilahi maring Nabi. Dadi ndelok Nabi nu langsung bergegas wa wa'at hulan ngletakno sapa Halimah ing Nabi fi hijriha ing dalam pangkuane Halimah. Wa dhammat lan ngumpulna sapa Halimah ing Nabi ila sadriha maring dadane Halimah. Fahasyalaha mutabassima. Fahasya mongko mengsem hasya itu reaksi no. Fahasya mongko reaksi napa nggih. Radi buka mulut wong Arab nadarlah krana arae Halimah sapa Nabi mutabassiman hale wong sing senyum. Fakhoro jamongko metu min sahrihi saking untune Nabi untuk depan wong Arab nak muni takhurun apa nur lahika kang ketemu apa nur bisama iklan langit. Fahamalat mongko nggawa sapa Halimah ing Nabi larohliha maring daerahe Halimah. Ini ku dibawa teng Bani Sa'din, pokoknya tidak di suku Quraisy, dibawa ke keluarganya siapa? Halimah. Warta halat lan budalan sapa Halimah fi iklan go Nabi la ahliya maring keluargane Halimah. Falamma wasalat mongko semangsane tumeka sapa Halimah bi iklan gawa Nabi ila muqamiha maring daerah Halimah. Ayanat mongko buktekno sapa Halimah barokatahu ing barokahe Nabi ala aghnamiha ing atase wedhus-wedhuse Halimah. Jadi itu ajaib kula kan bolak-balik matur. Orang Arab itu kekuatan makanan pokoknya itu bergantung susu unta atau susu apa kambing. Jadi ukuran seseorang barokah itu jika orang itu datang kemudian susunya unta atau kambing sangat deras apa? Makanya ukuran pertama apa ayanat barokatahu ala aghnamiha. Jadi juga kalau Nabi perjalanan panjang itu ya ukurannya yang bawa unta itu 2 atau 3 selain haji kuntunggangan juga itu sekaligus bawa makanan karena susunya bisa diminum dan mengandung apa? Makanan selain minuman juga makanan maksudnya bikin kuat. Makanya pertama kali barokahnya Halimah apa? Melihat ayanat barokatahu ala aghnamiha. Wa kanat lan ana sapa Halimah kula ing dalem saben-saben dina ku taro ningali sapa Aminah min sange Nabi ningali burhanan ing bukti kebenarane Nabi. Setiap hari itu ngerti keajaiban. Wa tarfa'ulan ngangkat sapa Aminah sinten Halimah nggih. Halimah lahu maring Nabi qadron ing derajat wasyanan lan keadaan saknan semanane. Selalu tiap hari itu ada keunggulannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hattan darajasi go mlebu sapa Nabi fi khullatil lutfi ing dalem daerah aman daerah kasih sayang khullah maknane satu kawasan atau satu area wal amani lan daerah aman. Jadi beliau penuh dengan kehangatan kasih sayang wa takhala lan manjing sapa Nabi bena akhwatihi sertane dulur-dulure Nabi mesti dulur rodok napa dulur rodok ma'asibyan sertane umume cah cilik. Niku pokoke singkat cerita ketika Nabi mulai besar, beliau tiap pagi itu tanya, "Aina ikhwati?" Masyhur. Saudara-saudara saya di mana ya Ibu?
oh saudara kamu semuanya pengembala kambing. Terus kata Nabi, wah saya ndak insaf itu saya ndak tahu diri. Masa saudara saya kepanasan tenggene napa Sahara, kemudian saya santai-santai di rumah. Jare ini Halimah, saya takut kamu diculik karena kamu itu ganteng. Ning tinggon penculik ya mau nyulik wong kriting elek ya mau itu kan. Karena dulu itu zaman penculikan juga. Jadi nek ana wong ganteng itu diculik. Kok Nabi Yusuf kan diculik. Nak cah kriting elek ireng kan gak laku dijual. Jadi dulu itu kalau ada orang ganteng itu diculik. Jadi mulane terus dari Halimah, kamu jangan ikut karena kamu ganteng, potensi apa? Diculik. Kalau anak-anakku seketoke ora ono sing doyan tidak ada masalah. Awal hasil terus akhirnya Nabi ngendikan zaman itu Nabi sudah sakit ngendikan hasbiyallah wa ni'mal wakil. Jadi nubuahnya sudah kelihatan. Akhirnya Nabi diizini ikut menggembala kambing di Sahara tadi. Fabe nama huwa niki mulai cerita. Fabe nama huwa. Ing dalam antara nute Nabi data yaumin ing dalam siji tempo iku nain iku terpisah. Nain iku terpisah jauh. Anil auton saking perkampungan, waton jamae waton. Kata setengene Quran wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anah. Dadi yan'auna maknane apa? Jauh napa? Jauh. Kata setengene Quran wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anah. Iku nain iku adoh banget anil autoni saking perkampungan. Id aqbala. Dados Sayyidah Halimah ketika khawatir beliau cara saiki datang ke tempat pengembalaan itu jauh sekali. Ketika pas datang teng pengembalaan tadi, Sayyidah Halimah menyaksikan apa? Id aqbala dumadaan madhep ali ngatasi Nabi sapa salah satu nafarin telung kelompok. Sing ka'an nawujuhum kang koyok-koyok satemene wajahe salah satu nafar asamsu srengenge wal qamaru lan rembulan. Fantolako mongko mlayu fantolako mongko budalan sapa asbiani pira-pira cacilik harupan halim melayu. Ketika melihat tiga malaikat yang kayak matahari dan rembulan, semua anak-anak lari. Tapi wawako falan mandek sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam muta'ajiban hale wong sing terperangah, sing gawok. Dadi dulure rodok ya saya ulang lagi ya, dulur di sini semuanya maksudnya dulur napa? Rodok. Kabeh melayu, Nabi terkesima, Nabi napa cara sakniki terpaku. Fa'aja'uhu mongko padha ngrubahna sapa para salah satu nafar ing Kanjeng Nabi alal ardi ing atase bumi ijaan kan ngrubahna atau membaringkan khafifan kang ringan. Kemudian Nabi direbahkan secara perebahan yang halus. Wa syaqqu batnahu syaqqal latifah lan padha bedel sapa salah satu nafar batnahu ing wetenge Nabi syaqqan latifan kan bedelan sing halus. Walhasil ini pertama Nabi dioperasi syaqus sodri apa? Dioperasi syaqus sodri. Ada ulama yang mengatakan sampai 3 kali, tapi ada yang mengatakan 2 kali. Ya satu peristiwa ini, kedua setelah mau mi'raj, apa? Kedua setelah mau mi'raj. Tapi ada yang mengatakan sampai 3. Jadi kita ngikuti yang umum saja. Yang jelas yang di antara pertama kali adalah peristiwa ini, apa? Peristiwa ini. Suma akhroju mongko nuli padha ngetokno sapa salah satu nafar qalba sayyidi waladi adnan ing atine sayyidi waladi adnan. Maksudnya atine Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarahuhu lan padha njembarno sapa para malaikat. Mulane diarani kitab syarah. Mergo menjembarkan atau meluaskan apa yang ada di matan. Diarani apa? Syarah. Mulane alam nasrah laka sadrak melapangkan apa? Dada. Melaratlah ya ayam itu jenenge lapang apa? Dada. Di bojo elek ya syukur itu jenenge apa? Lapang dada. Di bojo ora jelas ya syukur itu jenenge lapang dada. Bisikinil ihsani kelawan peso kang yaiku peso kebaikan. Wa nazaulan padha buak sapa para malaikat minggu saking Nabi hadas syaitani ing jatah setan. Jadi kula bolak-balik matur. Jadi kalau menurut Habib Ali dalam Simtud Duror itu malaikat sama sekali tidak mengambil hadus syaitan karena desainnya Nabi Nur tentu tidak ada hadus syaitan. Tapi menurut ulama yang lain dan itu mayoritas tetap bisa diistilahkan, seorang bisa diistilahkan para malaikat mengambil hadus syaitan. Bagaimanapun Nabi adalah seorang manusia, tapi tetap hanya istilah apa? Hanya istilah karena hakikatnya Nabi adalah nur apa? Tapi apapun nurnya Nabi tetap beliau didesain sebagai umumnya orang. Ya, umumnya manusia sehingga beliau ya nyuwun sewu ya buang air besar, air kecil, beliau juga batuk kadang-kadang, beliau juga kadang sakit, disebut al-a'rad al-basyariyah. Tapi tentu semua itu tidak mengurangi derajatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bahasa yang tepat itu bisa diistilahkan demikian apa? Bisa diistilahkan demikian. Seperti Nabi itu normalnya ya tidak butuh makanan karena sudah bitu yut'imuni rabbi wa yaskini, saya ini selalu dicukupi Allah. Tapi ya cara zahir beliau juga makan. Nah, itu jenenge apa?
Innama ana basarum mislukum. Nabi tetap punya sisi yang seperti umumnya manusia, tapi tetap lakal basar. Tentu dengan segala keistimewaannya tetap lakal basar, tidak seperti manusia. Paham ya? Jadi seperti ini ya wanazau min hadas syaiton alal a'rad al basariyah. Jadi tetap bisa diistilahkan. Saya ulang lagi apa? Bisa diistilahkan, tapi bukan hakikat apa? Bukan. Itu kan seperti gini, Nabi itu Nabi akhir zaman. Itu ya istilah, hakikatnya sebelum ada Adam sudah ada Nur Muhammad. Ya selalu ada gitu ya. Wa mala'uhu bil khilmi wal ilmi wal yaqini waridwan. Wa mala'ulan padha ngebai sapa para malaikat ing Nabi bil hilmi lan sifat aris. Aris itu ndak gampang emosi. Wong Arab nak darani halim, hilmun. Orang yang enggak mudah emosi wong Arab darani apa? Halim, hilmun. Wal ilmi lan ilmu. Selain ramah juga alim. Ramah tok gak alim guyu-guyu. Kayak resepsionis sing mau tugasnya guyu napa? Ribet kan guyu tugas napa? Ya akeh resepsionis sing pinter ya akeh, tapi akhirnya tugasnya kan kon guyu. Ya akhirnya ribet kan. Wong ra sopan lah kudu diguyu, ora wong mletel lah kudu diguyu. Artinya resepsionis atas nama ilmune ya mangkel, tapi tugasnya kudu guyu. Mane banyak anak mulai terus kereng mbek bojone, mergo guyune dintekno ning tugas. Mane kula nate numpak pesawat mek kanca kula cah Jogja, cah bocah UI. Pramugari kan ramah-ramah. Mbak sama ambil bojone ya ramah ngene. Akhirnya langsung merengut. Mangkel. Nah, sekarang tuh banyak guyu ku tugas apa? Jadi senyum itu tugas. Sekali mulai ya ketok asli ini napa? Dan senyum itu lho saya pernah lho parani Satpam UI. Tanyaannya lucu, Satpam UI itu. Gus, kata para Pak Kiai itu suudzon itu haram. Iya haram. Saya ini satpam, tugasnya harus suudzon. Jadi kadang kan ono mahasiswa kan banyak kuliah nggak sepeda apa pinjaman. Lah kan gak niteni sepeda mana tadi. Dadi sepeda jejer-jejer dijajali dikunci kabeh. Wong dene lali, sepeda sing disileh mau rupane piye. Akhirnya kan ditangkap kan. Itu kalau pikirannya satpam ada apa ini kan? Kok semua sepeda dicoba? Karena memang tugasnya harus suudzon. Jadi era modern itu ribet, senyum ya tugas, suudzon ya tugas. Nah, itu kali keamanan pondok, semperengut. Ngono santri metu apa metu wong tuane ada apa ini? Mulane pondok kene ora usah keamanan, tugas apa suudzon. Jadi ribet. Seribet zaman akhir wis ono napa? Lah repote meneh mulang ya tugas. Lane banyak guru sing anake ora pinter, mergo mulange iku tugas. Bareng nang omah wis ora tabi guru. Harusnya guru itu mental ya. Ketika di rumah ya kita guru, di mana-mana ya guru sehingga ngajari anak ya nyaman, ngajari orang yang enggak. Nak nang kelas jadi guru yang baik sekali mulai sudah ndak guru. Jadi saenake dhewe mbek bojone mbek anak harusnya kan kalau dia bisa simpatik di kelas juga harus bisa simpatik di rumah karena guru sebagai mentalnya. Tapi enggak, ini guru sebagai tugas. Kalau mulang tertib, selamat pagi anak-anak. Apa kabarnya baik Pak? Barang mulai bojone merengut. Gurune kan tak kok. Gimana kabar istri saya? Mergo gurune tugas. Apa gurune? Ada banyak senyum yang tugas. Resepsionis itu sampai sapa wae senyum. Warwan ono mlewete no ya apa yang bisa saya bantu Pak? Mergo tugas. Paham ya dadi dunya saiki seruwet. Wis tapi ya ben ngono. Suwayae napa? Ana kiamat-kiamat ribet. Wa mala'uhu lan padha ngebeki sapa malaikat ing Kanjeng Nabi bil khini lan sifat kasih sayang wal ilmi lan ilmu wal yaqini lan yakin waridwani lan ridho. Di antara sifat Nabi ridho, ridho be kersane Allah Subhanahu wa taala. Sause dibedel dipenuhi dengan hikmah wa aadu lan padha balekna sapa para malaikat ing Nabi ila makani maring posisine Nabi. Walhasil semua yang harus di situ dikembalikan semua tentu kecuali hadzus syaitan. Kalau itu dibuang, yang perlu dibuang ini hadzus syaitan. Faqama mangko jumeneng ngadeg sapa Al Habib sallallahu alaihi wasallam oleh jumeneng sawiyan khale apa rata itu apa sawiyan hal sesuai meneh utuh meneh lho apa sawiyan mana apa utuh meneh kama kaya dene perkara kana kang ana sapa nabi maksudnya kemudian nabi berdiri utuh lagi apa utuh lagi dari kata sawiyan sawa taswiyah itu semuanya kembali semua utuh semua faqalan maka dawuh sapa al malaikatu para malaikat ya habibar rahman he wong sing disayangi Allah sing rahman Lau alim tal
Yang jelas ini dalam kesaksian Halimah. Saya ulang lagi dalam kesaksian Halimah. Jadi Halimah itu menyaksikan semua. Makanya termasuk orang luar biasa karena beliau menyaksikan para malaikat mengoperasi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus kemudian malaikat ngendikan yang Rasulullah ngeten, ya Habibur Rahman. Lawa alim ta umpama ngerti sira mak ing perkara yuradu kang den kersakno apa ma bika kelan sira mlal khairi saking kaapian. La araf ta yektine ngerti sira qadroman zilatika ing kadar derajat jenengan alal khairi ngalahno ing atase wong liya. Kamane ya Rasulullah kalau kamu saja tahu ini semua rencana besar Allah untuk menunjukkan bahwa kamu nanti di atas semua orang. Paham ya itu jenenge apa? Bahwa segala kebaikan ini karena kamu nanti didesain bahwa derajat kamu jauh di atas yang lain. Wastad talan bakal tambah sira apane farohan senenge wa sururon nggih lan sami tegese senenge wa bahjatan lan sinare wa nuron nggih saminu bahjah bahid manane nggih sinar wa nuron nggih nur dan kamu akan selalu tambah ceria tambah seneng tambah nur. Kowe kula bolak-balik matur pokoke ciri utama wong saleh iku gampang seneng mergo merengut itu paling gak bukti rapati ridho mek kodok qadar. Ini pokoke ciri utama wong saleh wastad tafaruhau wa surura wa bahjatau wa nuron. Ya Muhammad wa Muhammad absir seneng sira. Faqat nusirat mongko teman-teman den gelar fil kainati ing dalam alam raya apa alam ulumika apa bendera-bendera ilmu. Muhammad kamu harus senang. Semua alam raya ini nanti akan menerima ilmu. Ing ngantos sak mangke. Teng Amerika, teng Eropa, teng pundi-pundi niku semuanya ada nur Muhammad ya, semuanya ada nur. Sampeyan bayangno kan. Kanjeng Nabi tiyang Mekah, zaman dhisik ora ono WA, ora ono telepon. Iku zaman 1500 Masehi. Iku ning Indonesia wis kathah Islam. Padahal perjalanan pesawat 10 jam. Di Amerika sekarang banyak Islam. Semua alam raya ini dipenuhi dengan nur Islam. Paling sakniki donya sing dereng Islam cara dhewe nembe Korea Utara. Napa? Korea Utara iku diasingkan. Jadi sekarang wis pangeran ketok Islam keramat. Negara yang menolak Islam itu diasingkan dunia, dianggap ketinggalan zaman. Tapi yang menerima Islam dianggap negara maju karena dianggap toleransi apa? Di Vatikan itu sekarang ada masjid. Di Amerika malah banyak lagi. Bahkan pernah punya presiden yang anaknya orang Islam, Barack Obama. Ketika bapaknya jenenge Barok ya Barok itu. Cara mondok jenenge ya Kang Barok nih. Betul. Ejaan Arabnya itu masih Baroka itu. Itu dia ketika ikut TK di Jakarta, itu ikut TK Muslim. Ditulis Barok. Paham itu, terus itu pengiran, sak dulu. Bahkan sekarang di McGill itu, Islamic Studies itu orang biasa mengkaji Islam. Termasuk di Inggris biasa, misalnya ekonomi terbaik itu apa, yang enggak ada rentenirnya. Sesuai konsep Islam, mereka biasa diskusi seperti itu. Padahal mereka tetap non-Muslim. Ketika mereka ngeritik rentenir, ngeritik riba, ya mereka tetap mengatakan ekonomi terbaik itu ya Islam. Sehingga sekarang Alhamdulillah beberapa bank juga menyediakan apa? Bank syariah. Ya meskipun enggak sempurna atau enggak mungkin sempurna, tapi sudah ada ikhtiar untuk mengakui sistem apa? Syariah, sistem apa? Syariah. Karena tetap ono bedane. Karena kalau bunga itu enggak bisa berhenti, ya kalau bunga itu enggak bisa. Tapi kalau sistem B itu ya badi tapi bisa berhenti. Ya badi tapi bisa berhenti itu beda. Saya pernah ketemu direktur Bank Muamalah. Jadi misalnya gini ya. Saya mau ngambil kredit rumah harganya 100 juta, harganya 100 juta. Nah, bank ini kan butuh laba yang berupa laba lewat jual beli. Bank ingin laba 10 juta, Bank ingin laba 10 juta. Nah, ini saya pernah ketemu loh direktur Bank Muamalah di Jogja yang bagian Jogja. Kebetulan. Nah, itu caranya begini. Kamu kan enggak punya uang. Jadi terus datang, ya sudah rumah ini tak jual ke kamu 110 juta. Jadi minawalil amri 110 juta. Cuma kamu bayarnya ngangsur. Setelah melewati 110 juta ya tetap berhenti, Meskipun belum lunas. Meskipun melewati waktunya ya tetap berhenti di 110 juta. Paham ya? Tapi kalau bunga kan enggak, kalau enggak ya terus. Jadi tetap dihentikan dinilai juta. Jadi nanti kalau ngangsur itu ya sifatnya ngangsur, tanjim namanya, najem nyicil ya Rasul. Tapi tetap berhenti di 110. Bank ya tetap badi karena dari awal dia ngambil badi 10 juta. Tapi enggak bisa melangkah itu. Ya tentu banyak yang ngeritik juga, ada sisa-sisa ini ya udahlah namanya pilihan pasti ada yang ngeritik. Tapi saya
pernah konfirmasi tetap lumayan karena nggak bisa naik lagi, apa? Nggak bisa naik lagi. Tapi ya tetap badi, tapi nggak bisa. Nah selama ini kritiknya orang kafir kan innamal bai'u mislu riba, kalau bunga ngambil laba, jual beli juga ngambil laba. Tapi perbedaannya sebenarnya ada. Kalau laba berhenti, kalau bunga ada nggak berhenti. Nah nanti misalnya kok orang ini nggak bisa melunasi 80 juta kok nggak bisa melunasi, ya tetap 110. Nanti baiknya dibatalkan, apa? Dibatalkan. Kalau ini terjual ya uangnya dia yang 80 dikembalikan. Jadi nanti kalau nggak selesai ya baiknya diikolah, dibatalkan. Jadi tetap ada bedanya. Makanya sekarang kan beberapa kampus sudah mulai bikin fakultas ekonomi Islam, termasuk ya ekonomi syariah. Jadi emang, nah, tapi ya selalu ada yang merovokasi rono bedanya. Ya bedanya tadi bisa berhenti, apa? Bisa berhenti. Gue wak ngamati lah jari-jari. Kalau nanti konsultasi kalian, karena ya kita di kepentingan. Ya tadi di Amerika, di Eropa ini ya biasa ada diskusi. Kemudian ya mereka ngakui kalau ingin ekonomi dunia tidak gelembung harus menolak riba, karena kalau riba itu kan gelembung. Gelembung misalnya gini, saya punya uang 1 juta. Bank punya uang 1 juta dipinjam orang yang bunganya 100.000 per bulan. Itu setiap 1 tahun kan perasaannya sudah 1 juta kali 100 kali setahun. Berarti perasaannya punya uang 3 juta. Padahal nggak mesti yang kredit ini kelar bayar, tapi perasaannya. Nah, itu akhirnya kan ada gelembung apa? Ada gelembung. Jadi tidak hakikat. Itu yang mari dunia gampang kolab kan itu. Jadi misalnya kamu rentenir, ada orang utang kamu 1 juta, tiap bulan nambah 100.000. Perasaan kamu kan bulan ketiga berarti 1.300.000, bulan ke-6 1.600.000. Padahal yang utang kamu bisa saja mati, gak iso nyaur. Berarti kamu punya tambahan itu kan gelembung sebenarnya, belum pastinya nyata. Nah, beda dengan akad Islam sudah ya tadi B, akadnya B. Jadi kalau ada orang ingin kredit mobil, ya ingin kredit mobil, bank itu belikan mobil itu. Jadi bank amanat misalnya kamu ingin Innova, ya dibelikan Innova, Innovanya dibeli dulu dari dealer, dibeli sama bank muamalat 300 juta. Terus dijual ke kamu 350 juta misalnya. Paham ya? Terus kamu sanggupnya bayar, nyicil. Tapi tidak akan melangkahi itu. Makanya nggak akan melangkahi itu. Wong dia ngambil 50 juta hanya sebagai laba. Nah nanti kalau kamu tidak bisa lunasin ya dibatalkan. Terus uang kamu dikembalikan. Ya, tapi kalau riba kan nggak apa? Semakin nggak bisa nyaur naik terus. Jadi atafam mudha'afa. Itu bedanya. Tapi kan ya sudah tentu ya seperti itu nggak lepas dari kritik. Tapi ya lumayan tadi karena berhenti tadi apa? Berhenti dan memang jual beli ya tadi apa? Banknya beli rumah atau beli mobil terus kamu sebagai pembeli. Terus dengan harga seperti itu terus bayar itu nyicil. Jadi kalau nyicil kamu cepat pun ya tetap 110 tadi. Nyicil misalnya terus ujug-ujug kowe di duit 110 ya dibayarkan ya tetap 110 memang jual beli. Sampai 3 tahun ya tetap 10. Paribatannya sampai 5 tahun ya tetap 110. Nah, itu bedanya. Makanya zaman Nabi ya sudah ada kritik oleh mereka innamal bai'u mislu riba. Terus Allah ngendikan wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Artinya kalau bai' itu ada labanya dan berhenti. Saya ulang lagi apa? Berhenti. Ya, tapi kalau bunga itu tidak bisa berhenti. Tapi alhamdulillah sekarang hampir semua bank di dunia, bukan hanya di Indonesia, di seluruh dunia itu ada bank apa? Syariah. Ada apa? Islamic Bank itu diikut nginduk di ya sudah di seluruh dunia ada. Dulu profesornya jeneng Abdul Manan, orang Bangladesh yang termasuk dapat Oscar itu orang-orang Bangladesh yang termasuk dapat penghormatan itu. Jadi ya karena tadi itu dianggap lebih realistis karena selesai itu makanya harus dibedakan ya tapi tadi ya itu tentu nggak sempurna ya masih ada kritik masih ada tapi kan ada ikhtiar jadi barokahnya Nur Islam itu di seluruh dunia itu mengkaji Nur Islam ya mengkaji di semua sistem dunia seorang di semua sistem dunia termasuk di Amerika itu kalau nangani sesuatu ya pakai Nur Islam meskipun mereka tetap non Muslim ya tadi misalnya
harus cuci tangan, misalnya ngadepi penyakit harus cuci tangan, harus ini. Tetap akhirnya ngakui bahwa jauh sebelum ada penyakit-penyakit saran Kanjeng Nabi, tiap kamu bangun tidur kamu harus cuci tangan. Fa innaka la tadri, karena kamu tidak tahu aina batat yadaka. Tangan kamu kemana? Ada yang baca aina batat yaduhu, ya kalau tasniyah berarti apa? Yadaka pakai alif. Itu Islam. Mulai dulu menyarankan apa? Terus mulai dulu ya sarannya Islam ya pakai air sing warid yang ngalir. Sehingga cara wong kuno nganggo padasan dulu, sekarang malah pakai keran. Itu jauh sebelum ada anjuran pemerintah pakai air ngalir, kudune santri wis biasa. Jadi banyak ilmu yang menurut mereka baru, cara santri itu ya biasa aja, karena memang kita hidupnya kan sudah benar, sudah waras. Enggak benar kan nasibnya. Nah, pola hidup kita ini sudah waras, sudah bagus. Nah, soal solusi sosial malah gampang lagi. Saya beberapa kali ada orang konsultasi ke saya. Solusi sosial Islam lebih hebat lagi. Dari awal Islam menghentikan ta'amul wahid yakfi isnain wa ta'amusnain yakfi arba'atan. Jadi satu orang punya rezeki itu harusnya bisa nanggung satu orang, dua orang bisa nanggung 4 orang. Artinya kan kita biasakan misalnya konco akrab sing sitok kurang ditanggung temannya. Satu keluarga yang kerja 2, satu rumah makan semua. Karena normalnya memang rezekinya orang satu itu bisa menghidupi orang 2, orang 3, orang 4. Nah, yang menjadi kacau agama ini kan gini. Yang kacau menurut agama adalah apa? Jatah yang 4 dintek nang sitok sing mulai ngerusak kan. Nah, sekarang banyak orang rakus gitu. Wong sak nampan kok dintek wong loro. Iku mulai rusak iku. Paham yo? Wetenge lho dididik, paham. Jadi sebetulnya menurut Islam itu kan ta'amul wahid yakfi isnain wa ta'amusnain yakfi arba'. Itu malah walian. Ta'amul wahid yastaghrifu ta'ama arba'atin. Itu kan ribet kan? Islam kudu pura pangeran. Nah, bayangkan kalau itu pejabat. Kerakusan terhadap aset negara harusnya menyebar terus dikuasai 1-2 orang. Kayak apa kacaunya dunia ini. Lah ya lagi-lagi semua itu Nur Muhammad, ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tetap ajaran sing halul muskilat, bisa mengurai problem. Maka kita buktikan bahwa kita yang Islam itu hidup kita stabil, hidup kita nyaman. Kalau enggak ya bagian dari problem itu. Ya bagian dari apa? Problem itu. Tetap Kanjeng Nabi faqad nusirat fil kainati a'lamu ulumik. Jadi meskipun di negara non muslim semuanya sekarang mengkaji apa? Islam. Wis jare para malaikat ya faqad nusirat fil kainati a'lamu ulumik. Semua alam raya ini pasti nanti mengkaji ilmu Muhammad. Sekarang sedekah Rasulullah ketika Amerika yang mengkaji Islam, Eropa juga mengkaji, semua mengkaji Islam. Wa tabasara lan dadi bunga al makhluqatu pira-pira makhluk bikutu hingga kelan tekani sira. Walam yakul lan ora tetep sapa seun perkara mimma sing perkara khalaqa kang gawe sapa Allah taala illa jaa kecuali teka apa se li Amerika maring perintah sira Muhammad, perintah jenengan Muhammad ta'ian iku wong sing taat. Wali maqalati ka iku samian lan maring dawuh jenengan iku samian ngrungokno. Terus nanti alam raya ini semuanya tunduk pada perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku yakin dunia tambah kacau itu tetap tambah butuh Islam. Kayak sekarang. Dari dulu tuh Islam menyarankan supaya hidup itu sederhana. Warung dunia kuwaco anggur wong ora sederhana. Warung ono kekacauan ini lagi menyarankan hidup sederhana. Jadi cara santri cara kene kan biasa urip wae. Jangan keluar kalau enggak penting. Dari awal Islam ngajarno min husni islamil mar'i tarkuhu malayan. Kok malah lagi rasa iki piye kok udah terlambat ilmune. Kita ini tahu mulai dulu pun. Pemene bagi siradi dua ape metu opo. Siradi opo santeng ae no. Iku ora usah dilarang wis ora kelar metu. Paham ya? Tapi mulai dulu kan kalau kita diumumkan jangan keluar kalau tidak penting. Dari itu dulu ajaran kita kan sebaik-baiknya Islam meninggalkan yang tidak penting. Ora usah diwarai kan wis suhune mulai cilik suhu. Fasaya tikal bairinge mulai cerita mujizat. Fasaya tika moko bakal teko kang sira wal bairu unta. Bidimamika kelawan jaluk tanggungan jenengan ya stajiru jaluk selamat apa bair. Masyhur kula wingi cerita sami dengan berbagai redaksi riwayat bil makna tapi maknanya
sama. Yaitu tadi ada unta yang dipekerjakan di luar normal, di luar normal, disakiti, makanannya sangat kurang. Walhasil terus unta ini matur ke Rasulullah bahwa diperlakukan majikannya seperti itu. Terus si Arabi dipanggil, kamu gini-gini sama unta kamu. Lah kok tahu ya Rasulullah, ada enggak yang cerita? Ini sing cerita untamu. Iku jenenge fasaya tikal ba'ir bidima mikayas tajir waddob lan hiwaddob wal huzalatu lan huzala. Makanya kemarin sama nani dob yun nufur itu 2 kali. Itu kalau maksudnya tidak dob ya huzala. Karena kita tidak pernah tahu dob yun nufur apa dob yun nufur. Kan kita enggak jamin harokatnya itu benar apa? Ya, kan kita tidak tahu kan harokatnya itu biasa kan salah kan? Kalau dobu ya dob, kalau dobyu itu huzal. Tapi apapun itu pernah ada seorang Arabi berburu huzal ya, kijang atau berburu dob, tapi sama ya. Sementing atau memang itu 2 peristiwa atau memang itu dua peristiwa. Ketika ketangkep Arabi tadi mau disate, namanya orang nangkap buruan kan, hewan buruan, terus matur ya Rasulullah, saya ini punya anak kecil-kecil. Ini jam saya menyusui, tadi saya keluar untuk nyari makanan. Tolong beri kasih Arabi tadi, beri hak saya menyusui anak saya. Setelah anak saya tidak butuh susuan saya nanti kembali ke sini siap ditangkap Arabi ini. Terus akhirnya Rasulullah minta si Arabi tadi, terus dituruti sama Arabi. Dan dobnya ini tidak nyulayani janji ya, setelah selesai semua kembali. Itu jenenge apa? Waddob wal huzala. Nah, yang kemarin apa? Inta apa dobyu nufuru tadi yang kemarin itu saya tidak tahu. Makanya dobyu atau dobu kita tidak tahu. Tapi apapun itu tetap maknanya itu minta tolong Rasulullah apa? Minta tolong Rasulullah. Ya syadani waddob wal ghusala ya syadani nyekseni podop lan ghusala laka maring panjenengan birisalah kelawan diutus wal qamaru lan rembulan wasyajaru lan wit wa tibu lan zib. Sangka kata zibun apa? Serigala, wa zibu lan serigala. Wong Arab kadang muni zibun, kadang muni apa? Zibun. Kados tenggiro asap wae napa? Zibun atau apa? Zibun. Iku yantikuna padha ngucap kabeh binub yantikuna padha ngucap kabeh binubu atika kelan nabine panjenengan angkoripin saking wektu sing parek. Wa markabu kawate tumpakane panjenengan alburaku buruk. Ila jamalika maring gantenge panjenengan mustaqun utai buruk iku kewan sing bronto sing kangen. Ya dadi buruk itu sangat rindu supaya dinaiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa Jibrilu ta Jibril sawu wa Jibrilu ta Jibril sawu sumamlate ketika kang ngatur sistem kerajaan. Jadi kamane Jibril itu mitranya Nabi sing ngatur alam raya ini iku qot a'lana. Teman-teman maklumat sapa Jibril bidzikrika kelan nyebut panjenengan fil afaq dalam pejajane langit. Jadi Jibril yang mempopulerkan namamu di langit. Jadi Jibril memaklumatkan bahwa sekarang lahirlah seorang nabi yang sangat dicintai Allah namanya Muhammad. Sehingga alam raya di langit enggak ada yang kenal Kanjeng Nabi karena sudah dimaklumatkan oleh malaikat Jibril. Iku jenenge apa? Wa rafa'na laka dzikra. Wal qamaru rembulan makmurun dan perintahna laka maring sira bil insyikaki kelan pecah. Ketika orang kafir menuntut mukjizat, minta bulan itu dipecah dan itu pernah terjadi iqtarabatis sa'atu wan syaqqal qamar. Wa kullu man kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya ku mutasawwiqun bronto kabeh, bronto rindu yang sangat. Wong Arab nak darani syauqun. Mulane sebagian makhluk kiam wa ayyuhas syauqul jazilu wahai manusia yang layak dikangeni. Jadi Nabi itu semua orang pasti kangen. Wa kullu man kabehane wong fil kauni ing dalam alam raya ku mutasawwiqun iku kangen banget diuri kamaring muncule panjenengan, muntaziro tur ngenteni li isyraqi nurika maring padange nure panjenengan. Fabe namal habibu ing dalam antarane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku mun situn iku wong sing ngrungokno. Ngrungokno li sama itilkal asbah maring ngrungokno mengkono-mengkono asbah maknane jumleger maksudnya fisik-fisik itu. Halimah kan enggak tahu kalau itu malaikat. Pokoke bahasakan Muhammad kekasihku iki mendengar itu semua. Iku jenenge apa? Mun situn li sama itilkal asbah. Wa wajhu te wajah Nabi mutahallilun bersinar kanu risoba kodene cahaya pagi hari. Jadi Nabi mendengar saja dengan penuh seksama dan Nabi kelihatan berbinar-binar. Ya itu tadi didawi malaikat tadi, malaikat setelah ngoperasi kan ngendikan panjang lebar bahwa kamu itu calon Nabi, kamu begini-begini. Itu Halimah dengar semua. Id akbalat dumadaan madhep sapa Halimah tu Halimah mu'linatan hale wong sing banterno bisyah iklan bengok. Maksudnya bengok kaget kan karena Nabi dikelola orang yang tidak dikenal. Habis itu di bredel, di apa-apa itu kan kaget betul ibu rodoknya. Takulu ngucap sapa Halimah, dawuh sapa Halimah wa ghariba, wong sing aneh, wong sing asing sendiri. Maksudnya karena Nabi pas itu jauh dari saudaranya karena saudaranya kan lari semua. Ya ketika melihat malaikat tadi kan saudaranya lari semua, berarti Nabi
sendiri. Wong Arab nak muni wa ghoribah napa? Wa ghoribah. Faqalat mongko dawuh sapa al malaikat ya Muhammad ya Muhammad ma anta bi ghorib. Ma anta ora ana te sira bi ghoribin kelan wong sing dhewean bal anta te sira minallahi ghoribun parek. Wa anta te sira lahu maring Allah wa anta te panjenengan lahu maring Allah sofiyun pilihan wa habibun lan kekasih. Ketika Halimah muni wa ghoribah dari malaikat, tenang kamu Muhammad, kamu tidak sendiri. Kamu dekat sama Allah. Ya tentu perasaannya Halimah sama malaikat kan beda. Qala Halimah wa wahidah, duh wong sing dhewean. Tentu cara Halimah Nabi Muhammad itu posisi sendiri karena saudaranya lari semua. Faqalat moko dawuh sapa al malaikatu malaikat ya Muhammadu ma anta biwahid. Ma anta ora ana sira biwahidin kelan dhewean. Bal anta uta sira iku sahibut ta'yiti wong kang duweni kekuatan. Wa anisu ka uta kancane sira iku alhamidul majid dat sing hamidul majid. Tapi problemnya malaikat kan enggak bisa ngomong ke Halimah gak nabi. Halimah boten apa? Nabi mau matur nang Kanjeng Nabi, ora mat kira dhewean tenang wae, kowe dibarengi pangeran sing alhamidul majid. Wa ikhwanuka te dulur sira ku ikhwanuka ya dulur sira minal malaikat sing para malaikat wa ahli tauhid lan ahli tauhid. Soal dulurem do mlayu dulur rodok kowe tenang ae. Kabeh malaikat, kabeh ahli tauhid ku dulurem. Iki dawuhe malaikat. Terus qalat Halimatu wa yatimah. Yes nak ngono sekaruan status yatim. Faqalatil malaikatu lillahi darruka min yatim. Lillahi kagungane Allah sarasan darruka uta nikmat sira. Mana darun puan. Maksudnya puan ku nikmat sira min yatimin. Ya gak apa-apa kamu yatim tapi yatim terbaik. Fa inna qadraka monggo sak temene kadar sira inda wa mung ya Allah iku azimun iku agung.